Ai my dear friend, wansugwi naile chini life o tamo mamla important kuk twma bo. Ani bangwi le ani career. I hope nwng tesa bura ba buri rawi thangnai, aphuru nwng realize wngwi nai, realize wngwi nai, realize wng phano mungsa nwng khai maya wngnai. Tani khe nini thani o aphuru jora se kwrwi wng thang sinai, nini thani o time se kwrwi kha. Tini hayo kwbangma no okra okra borok rok no nugo, borok bo omo hai kheno sawi tongo. Chwrai phuru khasi bojak liya ni, omo hai khe, omo hai khe samung khaimo chumani khaima manliya sawi ma tong. Bo haino bo same wngwi thangnai, haini bagwi tini hai jora tongsani, nini thani pha tongsani no tini hai o no realize wngna di, kwbwi no buchi oni nang tongha. Naidi, tini hai o chini Tiprasa bisingo kwbang kuk borok 99% roma o. Tini hai o 99% roma o time no 100% value roya khe no time pass no naitugwi time waste khaiwi ni tong tongo. Time pass no naitugwi time waste khaiwi tong tongo. Future bahai wng thangnai wansugwi naidi. Future bahai wng thangnai. Kaham wansuk di. Kwbwi kok no chwng saoni nang tongha. Tini nwng kwbwi kok no nwng buchiwi sak sao realize wngwi nini time no nwng invest khaina nang tongha. Tabuk nini thani o nini career no twiwi nini thani o kainwi option tongo. Tabuk nini career no twiwi nwng time pass no naitugwi de time waste khaiwi de tongnai. Haya khe ba nini time no nwng invest khaiwi nwng goals swnawi nini goals no achieve khaini bagwi nwng daily ni kwtal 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 swrwngwi nini time no nwng 100% kaham jaga use khaiwi de nini future o nwng success wngwi tongnai. Tabuk nwng choice khai sidi. Tabuk kaisa example bai ta kwbangma borok no ano swngo, nwng success wngmani pore si success ni kok sadi. Kwbangma borok ano wngwi sao, wngwi swngo, success wngmani pore si success ni kok sadi. Tabuk example bai kaisa ang nono no swngnai nai ba joto no no swngnai. Naidi, tini hai o example hai tini hai o je wng tongmani, je tini hai o talgoro horok thang tongbai o bui. Talgoro horok thang tongo tini hai o, talgoro horok thang swkang. Talgoro thang swkang borok, talgoro thangnai imang no ude nukya. Talgoro thang swkang borok imang no ude nukya. Haya khe ba talo sobai pai de borok imang no, talo sobai pai de ang talgoro thang sinai hin borok imang no. Wansugwi naidi, wansugwi naidi. Naidi imang khe bo bo je manwi nini oro tini hayo kwrwi, bono se imang nugo. Nini hayo tini hayo tongwi se tong khe bo no imang nuk phiya wngnai. Hani bagwi no kwbangma borok rok omo hai khe swngmani borok no ang sani muchugo. Nini thani o je kwrwi, bono twiwi se nwng wansugwi nwng samung khai di. Nini thani tongbai paile tani imang tei nuk phinai ba. Tei alka wng phi wngnai tei aphuru ba. Khe bono no. Hwnkhe tabuk nai nai sidi. Tini hai o nini yago nini mobile tongo. Nini yago nini mobile tongo. Nini mobile bai nwng tini hai o nwng nini career swnai nama o. Nini mobile bai nwng tini hai o career swnama o. Bai khe hwnkhe tabuk tini hai o joto jaga o no online wng tongha. Joto jaga no online tongha hwnkhe no nini mobile bai no nwng online samung khaiwi nwng nini business build khaiwi nini career no nwng kaham khaiwi mao. Ta mobile si nini career kaham khai manno. Just nini thani o net pack tongkhe no wngo, bo to nini thani tongwi tongo. Tei kaisa kok, naidi tini hai o, nwng bo sai mano, ang bo sai mano. Tini hai o thung parai samung no online wngwi tongha. Tini hai o thung parai samung no online wngwi tongha. Hani bagwi no tini hai o je borok online no buchi rwngnai, je borok tini hai o online no buchi rwngnai, boni future bright ni wngnai. Boni future bright ni wng thangnai. So ang kha khaio nini free time no nwng invest khaiwi nini future no bright khainai hinwi. Tini hai o nwng information malha, tabuk knowledge nawani bangwi nwng. Nini bangwi boi koyekta collect khaijak tongo. Hwnkhe o boi collect khaijakno nwng purchase khaiwi nwng poraiwi mano. Ang description o link roi rwnai. Ang kha khaiwi nwng porenai. Tani hwnkha hwnkhe no nwng swrwngmani bangwi tabuk belai no focus khaiwi tongo. Hani bangwi ni tak swk jora o video no naiwi tongo. Hai hwnkhe skip khaiwi se thangwi paikha mang. So nwng mobile bai career swnamani bangwi skill nango. Hwnkhe ang boni bangwi ni tola o ang link roi rwnai, oro link o click khaiwi nwng join khaidi, hakhe nwng bahai khe bo skill khailainai, skill swrwnglainai, hwnkhe tei plus business khaini bangwi platform nango, hwnkhe platform o bo silainai, hwnkhe nwng hakhe no online ni swrwnglaiwi, online ni business khaiwi no agoklainai, chini career no growth khailainai, tei bo tisalainai, ha kwbangma borok no bo help khailainai. Hwnkhe no nwng o channel o, o ani channel o nwng kwtal kho hwnkhe nwng subscribe khaiwi nadi, Tei plus omo hai video rokno joto borokno chwng sirowani nangwi tongkha. Haini bagwino joto jagao no nwng share khaiwi no joto no sirowani chatio belai no chanai. Gana aswkno hambai tei swrwnglai tongsinai, jephuru no swrwngwi no tonglainai.